Dwi wrth y modd bod y gyfrol wedi cyrraedd y rhestr fer. Dwi'n diolchgar iawn i'r beirniad ac i wasg y Brifysgol hefyd am enwebu'r gyfrol. Mae cyhoeddi ag ysgrifennu dan unrhyw amgylchiadau yn ddigon o her, ond dwi'n meddwl bod pawb sydd wedi bod yn cyhoeddi yn y flwyddyn ddwytha 'di wynebu set ychwanegol o broblemau a rhwystrau. Ac felly, ag un ohonyn nhw ydy'r ffaith bod ni ddim wedi gallu cyrraedd yn cynulleidfa, wedi gallu cysylltu efo'n darllenwyr yn yr un ffordd ag arfer. Felly mae clywed bod 'na ddarllenwyr allan yna wedi mwynhau'r gyfrol, a bod 'na feirniad sy'n meddwl bod 'i ddigon da i gyrraedd y rhestr fer yn ymwneud i'n hapus iawn iawn. Dwi'n gweithio yn Ysgol y Gymraeg yn Prifysgol Caerdydd, a ngwaith i o ddydd i ddydd wedi darlithio ar wahanol agweddau ar lenyddiaeth Gymraeg o'r ail ganrif ar 15 ymlaen mewn gwirionedd, ond ym mhrif faes ymchwil i ydy llenyddiaeth plant. Felly ar sawl blwyddyn bellach dwi wedi bod yn dysgu ac yn ymchwilio ac yn cyhoeddi rhai erthyglau yn y maes yma, ac yn sylweddoli pa mor gyfoethog ac amrywiol ydy'r pwnc mewn gwirionedd, a mae'n bwnc sy'n denu hefyd sylw gan fyfyrwyr a cyhoedd hefyd. Felly dwi'n mwynhau'r yr agwedd yma ar yng ngwaith i'n fawr iawn, oherwydd dwi'n gallu taro golwg dros hanes a datblygiad llenyddiaeth i blant, ond dwi hefyd yn gallu cysylltu gyda darllenwyr ifanc a'r byd cyhoeddi heddiw. Mae'r gyfrol yn deillio o ngwaith i yn darlithio ac yn ymchwilio ar lenyddiaeth plant yn Prifysgol Caerdydd. Ac er mod i wedi cyhoeddi rhai erthyglau yn y maes, o'n i'n sylweddoli bod 'na dalp mawr o'n hanes llenyddol ni ar goll. Mae ychydig iawn o wybodaeth gyffredinol oedd 'na ynglyn â sut mae llenyddiau ar gyfer plant a phobl ifanc wedi newid dros y blynyddoedd. Felly o'n i'n awyddus iawn i greu cyfrol oedd yn galluogi ni i edrych yn feirniadol ar y hanes cynnar, yr awduron a'r testunau oedd yn cael eu rhannu efo plant a phobl ifanc dros y blynyddoedd. A hynny er mwyn i ni weld beth sy'n cael ei rannu efo plant a be mae hynny'n ddweud wrthon ni am gymdeithas ar y pryd. Ac mewn gwirionedd, mae'n stori nid yn unig am gyfathrebu a phlant a phobl ifanc, ond am greu cenedl, am osod seiliau ar gyfer pwy ydyn ni heddiw a sut ydyn ni'n trin yn plant ac yn meddwl am blentyndod. Mae gennym oll ein syniadau ein hunain am beth sy'n addas ar gyfer plant. Mae gan bawb ei farn am yr hyn y dylai'r ifanc fod yn ei wneud a'i ddweud. Ac un o nodweddion neilltuol y llyfrau a roddon ni'n plant wrth iddynt ddysgu darllen a lledu gorwelion eu dychymyg yw ei bod wedi llwytho ar syniadau hyn. Rhannwn straeon a cherddi a'n plant er mwyn ei dyfyru, wrth gwrs, ond hefyd er mwyn cyfleu rhywbeth sy'n bwysig i ni. Efallai ein bod am iddynt fwynhau sŵn a rhythmau iaith, teimlo'r wefr o weld yr anghyfarwydd, neu'r ing o gydymdeimlo ag eraill. Yn sicr, mae mwy ar waith mewn llenyddiaeth plant nag y mae symlrwydd ymddangosiadol y llyfrau yn ei awgrymu. Mae'n wead creadigol, athronyddol a gwleidyddol o ddyheadau a phryderon y gymuned sy'n ei chreu. Gan hynny, mae pob cenhedlaeth yn ymateb yn ei ffordd ei hun i'r her o lenydda ar gyfer darllenwyr ifanc, gan ddyfeisio ac ail ddyfeisio ffurfiau creadigol sy'n gweddu i'w hoes.